hay bật tóm tập tư nhóm nát mà phép nâng chlai xùm đua nhóm ba sọ chlòng lóng để bàn xa xua máu tệ tông tư chìa môi nâng bà hà nà kìa nè chlai rồi mà đòn hai bàn tay nhóm mình bàn sạch đạp chân tới có trời chlai chùn mà đòn tiệt bàn đó. ព្រះអនាគាបានអធិប្បាយពីថ្ងៃមុនហើយមានប្រាំយ៉ាងនោះដែលមានអន្តរាបរិណិពាយីឧបហច្ចៈបរិណិពាយីអសង្ខារៈបរិណិពាយីនិងឧទ្ធង្សតោអកនតគាមីដែលសួរអំពីព្រះអនាគាបែងចែករឺក៏មានខ្សែ 8 ចម្ពោះដងឯងមកបែងចែកទៅណាបែងចែកដើម្បីបានទៅជាព្រះអនាគានឹងឯង48ចម្ពោះនឹងខ្ញុំណាស់ថ្មភាពគ្រាន់តែរៀបរាប់ដោយខ្លីទៅណាតេតតងទៅជាមួយនឹងអន្តរាបរិណិពាយីអន្តរាបរិណិពាយីនេះគឺ កាលណាបើបុគ្គលបានជាព្រះអនាគាហើយត្រូវទៅប្រទេសសន្ធិនៅក្នុងសធាវៈព្រំទាំង5ណាទាំង5ជឿនណាមួយណាទាំង5ជឿនណាមួយហ្នឹងគឺថាប្រព្រឹត្តទៅតាមឧបនិស្ស័យរបស់លោកហើយនឹងការបានដូចឈានហ្នឹងតើនឹងត្រូវទៅប្រទេសសន្ធិក្នុងជឿនអវិហារឬក៏អតប្បាឬមួយក៏សុទ្ទស្សាឬមួយក៏សុទ្ទស្សីឬមួយក៏អកនិដ្ឋា ដូច្នេះការតកតទៅក្នុងសធិវៈព្រំនោះឯងដែលហៅថាអន្តរាបរិណិពាយីនេះគឺបែងចែកជា3ហ្នឹងទី1គឺបុគ្គលនោះឯងតកតទៅក្នុងអវិហាជាដើមហ្នឹងមានអាយុក្នុងអវិហាហ្នឹងគឺត្រូវមានអាយុ1000កាប់ណាហើយ ព្រះអនាគានឹងឯងគឺថាត្រូវបរិនិព្វាននឹងឯងគឺមិនដល់ពាក់កណ្ដាលអាយុកាប់ទេណាគឺថាអាចនឹងអាចបរិនិព្វាននៅក្នុងរយៈ100កាប់ឬក៏200កាប់ទៅប៉ុណ្ណឹងឯងហ្នឹងមួយទៀតព្រះអនាគាដែលបានទៅកើតនៅក្នុងសធាវៈព្រំនោះគឺ ទៅកើតនៅក្នុងសធាវៈព្រំណាមួយតលដល់ពាក់កណ្ដាលអាយុកាប់ណាបើថាកើតនៅក្នុងអវិហាអញ្ចឹងគឺមានអាយុ1000កាប់អញ្ចឹងគឺថាតលដល់500កាប់ហ្នឹងទៅបានសម្រេចជាព្រះអរហន្តហើយព្រះនិព្វានហ្នឹងហ្នឹងរាប់យកមួយដែរណារាប់យកជាអនាគាមិបុគ្គលមួយដែរហើយទី3 បុគ្គលនឹងឯងទៅកើតនៅក្នុងសធាវៈព្រំព្រះអនាគាមិបុគ្គលទៅកើតនៅក្នុងសធាវៈព្រំណាមួយហើយនោះមានជឿនអវិហាជាដើមទល់តែកន្លងពាក់កណ្ដាលអាយុកាប់ទៅណាដូចជាអាយុកាប់1000ឆ្នាំ1000កាប់អញ្ចឹងពាក់កណ្ដាល គឺ500កាប់ហ្នឹងជាពាក់កណ្ដាលអាយុខែនៅក្នុងជឿនអវិហា ប៉ុន្តែបុគ្គលនោះឯងដែលបានតម្រូវជាព្រះអនាគានឹងគឺថាទៅកើតនៅក្នុងអវិហានឹងតើកន្លងពាក់កណ្ដាលអាយុខែទៅណាពាក់កណ្ដាលអាយុខែទៅគឺ600ឆ្នាំឬក៏700ឆ្នាំអញ្ចឹងទៅ600កាប់អញ្ចឹងទៅទៅប្រតិភិនណាប្រតិភិននឹងក៏រាប់ជាព្រះអនាគាមួយដែរទៅដូច្នេះព្រះអនាគានឹងគឺមាន3ដែលបែកចែកនេះជា អន្តរាបរិណិពាយីនោះគឺមាន3ណាមាន3ហើយ3នេះឯងត្រូវបែងចែកទៅបូកបញ្ចូលជាមួយនឹងហៅថាឧបហច្ចៈបរិណិពាយីនោះមានមួយណាឧបហច្ចៈបរិណិពាយីនោះមានតែមួយទេហើយនៅឧទ្ធង្សតៈអកនតគាមីនោះក៏មានមួយដែរ មានមួយហើយបែងត្រូវបែងចែកប៉ុន្តែឥឡូវនេះអត់មានពេលអធិប្បាយច្រើនទេសូមឆ្លើយកាត់មកយកឧបហច្ចៈប្រណិពាយីនេះមួយ
hay ở thang sao ta à cái nó kia mi đi mũi bàn pí pí bôi cho môi đang prea na kia chỉ ăn tráp lên bay bay mấy nó bàn pram bàn pram đang ấy này lo vô tới tập quân đồng pì cứ quân chỉ môi đang à sang khara prea này bây giờ hay nâng xạ sang khara prea này bây giờ nè ban thực đây theo bộ quân đồng pram đang ấy tới đây sân thi nó không sân thi về prom nam môi hay pratibat prathoa mình lủng bạ thế ấy có tra đăng thọ nó ấy đòi chạp ra hạ phong đại nên hạ tha à sang khá ra bệnh bìa dĩ miền pram ấy pram tiên nó cứ đại bệnh chạy bệnh mạnh nâng ông ta ra bệnh bìa dĩ bày bệnh mạnh nâng để bệnh chạy cho bệnh là kia bày nâng ấy ông bà hạ chạy mối ông thương sao tạ mối pram nâng cứ bộ quân tổng pram này ấy tục ca sở thiê về prom hai tên tê bạ để bắt thô nâng anh dự dụ rồi có lũng bạ ấy cả tra đăng thô nó có dư dụ tiệt nâng à nâng hà tha bộ phết chía xa sang khá rã bởi này bìa gì đến chẳng bàn lô đánh tha pram nâng anh vô mô bánh chạy vô chia chia à sang khá rã bởi này bìa gì nâng anh pram xa sang khá rã bởi này bìa gì pram bộ tốt đọc nè bộ tốt đọc hãy đọc này anh vô tổ côn nâng buồn đọc nâng cứ thân đâu không ạ vì hà đọc ạ à, tập bà đắp sổ tia xa đắp sổ tia xây đọc đọc buồn đón xài sập nè đọc buồn đón xài sập hay nâu sau bổng bay tiết nâng cứ bổ phê chia ở thang sau tạ ạ à, cái nâng thật kia mi nâng cứ tha miên tệ buồn đi lô bật xung đai miên tệ buồn đẹp bản nọ nè miên tệ buồn nâng ánh cứ mình ở thang sau tạ ạ à, cái nâng thật kia mi nâng cứ mình miền được khả năng hà thà mình miền miền mùi bộ phê năng ấy cứ mình miền được khả năng ạ cần đất thạ prom mà này thà vi vi ạ cần đất prom chảnh là ạ miền đâu khẳng lơ chẳng buồn năng cứ nhầm na thma phiệp năng bàn là điều đó mình toàn thế nó không tập thể để hào thảo thang so tạ à cái này thật kia mi buồn nó cứ tiện lộ phần dồi tiện tôn chỉ môi đường ca tổ ca nó không à bị há hay đập pe là đập ca nó không à bị há hay từ từ pre để pe nó không à cái này thả nắng mùi để hay mùi tiết tập ca đâu không nông à tập pa trâu tập pre để biến đâu không nông à cần đất thả đẻ là hay nâng tì tì bay nâng cứ sụt tia sấy tì bốn sụt tia xả là tì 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 bay sụt tia xả tì bốn sụt tia sấy và này thả ca đâu không nông chân nó hay trâu tập pre để biến đâu không nông à cần đất thả để khi này là đang cứ miền buồn nặng ảnh miền buồn hay buồn nặng ảnh vô mà che chỉ pi tiệt vô mà che chia a sang khara pre ne pi gì nặng buồn sa sang khara pre ne pi gì buồn buồn pi đóng phẩm bảy này vô tập bộ chỉ môi nặng sai sập tới ban pre na kia nặng sai sập phẩm bảy chỉ phụ nặng ảnh nè đang cứ điệu rộp mình bàn bức đà thế nhau bàn à cắt dịch đầy clay clay bạn đang từ nè ai bờ nhôm xạ xù nắng ngon mình chỉ ba lo nơi còn lại ná ai xạ xù một thèm tiệt ban và nói nhôm nát mà phep này dây tơ nhận nhôm ai nè mình vô rồi còn đạp mình toàn đấy vợ ai miền pì nắng cứ tiệt tôn chỉ môi nắng ca cật pì pì than môi được than môi rồi ở thang sau tạ nắng cứ chập bị chân cắm từ từ chân lử nè chỉ chân cầm được chân lời bên đây thà cả nó chân cầm để chỉ chân à bị hà nó vẫn toàn ban làm rải thế tôi là tàu can à cần đặt thà nhưng tôi vẫn ban làm rải nâng bản năng từ là miền dịch đây chưa chưa được tiệt tôn chúng mới nâng ca ban làm rải chưa phải là kia mình bộc quân được có phải là hoàn đang để miền về là kia nó sẽ tập bay chấm pu phải là hoàn mà đập pi chấm pu để ban chơi làm sao mình đang hiệp trăm bộ phận tu sạp đầm bay sạ đầm bay tu sầm nô nhận nhau mật to nó không được tránh này tu kiên chuyên băng của sao nó không phải ăn được này thì nó sầm ăn nó mô tình này.